Pewnie przeznaczone na działalność tego wspaniałego miejsca, które jest takim azylem dla artystów, którzy nie mają gdzie zagrać, bo raczej się mało jest takich miejsc, gdzie tacy artyści w ogóle z ulicy gdzieś tam wymyśliłem się czymś, że będą artystami, będą tworzyć piosenki i to nie ma raczej dużo takich miejsc, żeby mogły sobie przyjść i zagrać, tak jak tutaj. Jest to wspaniałe miejsce, taki inkubator twórczości. Warto wspierać, naprawdę polecam. Donat, tutaj gospodarz, to jest wspaniały człowiek, romantyk. Taki Don Quixote współczesny, który walczy z rzeczywistością na przekór w ogóle. Nie Polek jeszcze, nieprawda. Polek chwilowo, ale podniesie się jeszcze, jak ten. Ktoś tak leżał na deskach i się podniósł spektakularnie. Andrzej Gołota chyba nie. No, w każdym razie podniesie się, tak? Z naszą tutaj pomocą skromną. Dobra, a teraz ostatnia piosenka. Myślę, że będzie też taka, da ci się wciągnąć w zabawę. Piosenka jest tylko nasza, jest muzyka, a oczywiście tekst, jak poznacie zaraz, nie jest nasz. Jest tutaj wspaniała twórczość Juliana Tuwima. Zagramy go dzisiaj, tą piosenkę, do tego wierszyka, ponieważ ten wiersz jest ostatnio w obliczu takich różnych językowych nieporozumień i takie nawet Rada Języka Polskiego wystosowała takie stanowisko, które stawia pod znakiem zapytania legalność i w ogóle przyszłość tego utworu. W każdym razie, póki jeszcze nie jest na liście utworów zakazanych, to... Tak, ale piosenka powstała przed wszystkim tym zamieszaniem. Tak, przed tym wszystkim. Nie widzieliśmy. Po prostu ktoś bardzo lubił ten wierszyk i tyle. Yo. Oh, yo. Oh, yo. Oh, yo.
prostu przedstawię zespół. Dla Państwa dzisiaj grała Nina Ludkowska. Wielkie brawa! I Adaś Ludkowski. I jeszcze jeden człowiek. A jakby ktoś nie miał naszej jeszcze pierwszej płyty, to może to zmienić za chwilę. Można nabyć drogą kupna naszą pierwszą płytę, ponieważ mamy parę egzemplarzy przy sobie. Mieszka. Czarną ma skórę ten nasz koleżka. Uczy się pilnie przez całe ranki ze swej murzyńskiej pierwszej czytanki. A gdy do domu ze szkoły wraca, psocik wigluje, to jego praca. Aż mama krzyczy bambo o buzie, a bambo czarną nadyma buzie, a bambo czarną nadyma buzie, a bambo czarną nadyma buzie.